Jeuet. Saya wajib bersyukur kepada nikmat ijad dan imdad. Ya. Yang jadi pertanyaan, kiban pengertian dan syukur kepada nikmat imdad? Maksud saya, ka geubri tameukat, Tuhan jeuet tameudoa beukaya. Ya. Syukur ateueh ijad geuneupeugada hana lé Allah Taala bak geutanyoe. Baroe hana péng, uroe nyoe ka leubeh seunang, neupeugadôh gasien itu nikmat. Baroe hana rayeuk, uroe nyoe ka leubeh rayeuk, ka jeuet keu jabatan, kana jabatan. Nyan nikmat ijad. Alheuh nyan kiban makna nikmat imdad. Makna nikmat imdad, uroe nyoe neubi kaya, itheun tapeusalén keu aneuk teuh, neupeuteutap kaya nyan ateueh geutanyoe nangko. Tasyukur teuk, kiban makna syukur, nyan makna syukur barangkapat jeuet. Adakala syukur ateueh ijad, adakala syukur ateueh imdad nangko. Syukur ateueh ijad, alhamdulillah, seukira kon neupeujeuet lôn ya Tuhanku sama dengan hana lôn teumé ibadat droeneuh. Seukira kon neubi kaya ngon lôn hana jalan ngon lôn jak haji nangko. Seukira kon neubi mata ngon lôn hana jalan lôn ngieng Quran. Dah pai nangko, meukleh nangko. Pahala kheun Quran meukleh. Pahala baca Quran meukleh. Pahala ngieng Quran meukleh nangko. Sidroe ureuëng baca Quran hana ngieng, pahala baca. Sidroe ureuëng geungieng Quran hana geubaca, pahala ngieng nangko. Sidroe ureuëng geubaca Quran geungieng, dua boh pahala nangko. Pahala ngieng, nyang keujeuet meunyoe na baca-baca Yasin ramé-ramé, bék na pakat hana pakat Yasin nangko. Meunyoe hana pakat Yasin, takot leumah macam tu, ilôn hana payah jeuet keu apai. Takot leumah nyan tu nangko. Cok jeuet baca nangko. Keupeue nyan dua boh pahala. Pahala baca na, pahala ngieng na nangko. Hai. Sama dengan inilah nyang kheun mensyukuri di ateueh nikmat nyang kana. Ha, makna pakri. Alhamdulillah, neubri sen ya Tuhanku, tapi sen nyoe han roh bak buet salah. Alhamdulillah, neubri sen ya Tuhanku, ngon sen nyoe meuteumé sumbang bak teumpat gét. Apalagi, alhamdulillah, dalam neubri sen leupah haram. Nyan sama dengan syukur ateueh nikmat imdad. Dan neupike teuk, pajan na pre nikmat Allah ngon geutanyoe, meusian hana pre, dari hana ka neupeuna, dari hana hana neucok pulang. Inilah yang perlu tasyukuri ateueh kheun nikmat imdad. Makna nikmat imdad, menggunakan nikmat ateueh barang nyang ka neubi hana neucok pulang. Yang maksud dengan nama meunan nikmat ijad, neupeugada barang nyang golom na, dengan barang nyang hana, neugantoe lé Tuhan dengan barang kana. Singkat kata lain, nikmat ijad adalah neupeugada adam, dan nikmat imdad yaitu neubeukah maujud ateueh wujud. 30 thon kaya, bah 30 thon hana neucok pulang. Nyan peuteutap barang ateueh na, ateueh na. Peureulée syukur, peureulée syukur. Uroe nyoe seulamat geutanyoe dalam keureuja, alhamdulillah, syukur. Singoh mantong seulamat, syukur cit nangko. Harta uroe nyoe 2 krek, singoh mantong 2 krek, syukur cit nangko. Sangkira Allah Taala hana neujaga, siat ka minah nangko. Man soe cok nangko? Bèk ruki, soe cok tiga, iem dungom nangko.